Tšauka! Tere tulemast tagasi! Tänane video on klassika. Tühjad tooted. Ausalt, mul see korvikene ajab juba üle ära. Ja egas midagi. Jagame siis ilutooteid, mille ma olen viimase tilgani ära kasutanud. Või mis on jäänud minust natukene seisma? Kas ma neid tooteid ostaks uuesti? Kellele ma neid soovitan? Räägime sellest kõigest. Nii, ma võtan alustuseks meigi toote. Ainus meigi toode, mis on saanud viimasel ajal otsa vist, või tegelikult tehniliselt, tegun ripsma dušiga, ütleme, et ta on olnud juba piisavalt kaua lahti, et ma kardan, et ta lihtsalt hakkab vanaks minema. Ja ma ei taha riskida sellega, et ripsma duš on vana ja hakkab mu silmi ärritama, kuidagi vesistama paneva igas tahes. Millega tegu? See on siis Catrice'i ripsma duš Curl It. Mulle väga meeldis see ripsma duš. Näitan sulle applikaatorit. Ta on plastikapplikaator, kergelt koolutatud, hästi tihedate selliste väikeste harjakestega. Väga ilusasti koolutas, pikendas, eraldas ripsmeid, jättis väga-väga ilusaks. Et ei anna liigselt volüümi, kergelt, aga tõeliselt ilus jäi. Selliseks igapäevaseks pikendatud selliseks ripsmekaareks. Väga meeldis. Vaatan kohe ka Inki Beauty skoori, sest minu mäletamist mööda nüüd see ripsmedus, ütleme sellisest odavamast kosmeetikast, täitsa tubli tulemus. Ta on 10/20, mitte ühtegi punast koostisainet. Tuli õhtul ilusti, ütleme, meigi emaldajaga maha, ei pudenenud, ei läinud laiali, isegi kui oli väljas selline lörtsine talveilm. Üle pika aja minu üks lemmikamatest ripsmedušidest. Lähme nahahoolduse juurde, näohoolduse tooted siis. Olen lõpuni ära kasutanud L'Oreali näopesukeeli ja see nüüd on nende üks uuematest, mis on eelmisel aastal tulnud välja nende C-vitamiini sarjast. Olen ka nende C-vitamiini kasutanud ja nende SPF-i selles samas sarjast. Mulle meeldivad kõik need tooted ausalt. See näopesukeel on mõeldud just, ütleme, pigem rasusemale nahale, vistrikutele kalduvale nahale, sest sisaldab salitsüülhapet, ehk siis happekooriat. Sellised näopesukeelid ei ole nüüd mõeldud, ütleme, järjepidevaks igapäevaseks kasutamiseks. Salitsüülhappe, happekooria, ehk siis kasutada seal selliselt paar korda nädalas kuni ülepäeviti. Kuna see on näopesukeelisse salitsüülhappe, siis kontakt nahaga on lühem, ehk võid kasutada tihemini. Mulle väga meeldis, et ta tõesti sobis minu seganahale, vistrikutele kalduvale nahale väga hästi. On lõhnastatud toode, minu jaoks väga meeldiva lõhnaga. Vaatame kohe Inki skoori ka. Et kui sul on tundlik nahk, kuiv nahk, siis see toode nüüd ei ole kindlalt sinule. Et võib olla natukene liiga tugeva toimeline siis näopesukeel. Aga Inki Beauty skoor ka täitsa toredas kohas, 11/20, et minu jaoks täitsa pädeb ja mulle väga meeldis see. Ei kasutanud tõesti igapäev, ta oli mul selline aegajalt, nagu ma juba mainisin, et happekooriat sisaldab. Ja teine puhastaja, mis mul on peaaegu otsa saanud, on The Ordinary Squalan puhastaja. See nüüd on minu jaoks hästi nostalgiline toode. Ma alustasin oma nahahoolduse teekonda The Ordinary toodetega kunagi nüüd, isse 4 aastat tagasi või midagi sellist, kui ma tõesti nagu hakkasin süübima ja ütleme selliselt sügavamalt uudistama, mis asjad need toimained on, miks üldse midagi kasutada, mis asi on seerum ja nii edasi. Et see oli minu üks esimesi näopuhastuse tooteid, mida ma kasutasin. Squalan puhastajat Ordinarylt mina liigitan ikkagi ütleme selliseks õhtuseks õlibaasil puhastajaks, ehk siis kui sa kasutad õhtul topelt puhastust, siis see on esimene näopuhastustoode. Eemaldab siis veekindla SPF-i, haarab kaasas on nahalt rasu, meigi. Minu jaoks on see olnud hästi selline mõnusalt klassikaline. Ilma lõhnata väga-väga tore toode. Et see väike, minul tuleb selle 50 milliliitrine, ta on nükkane pisikene. See oli mul just ostetud selleks, et kui ma lähen kodust välja, ehk siis kas ma lähen reisile, ööbin paar ööd kuskil, et mul on vaja harata kaasa väike toode, millega siis õhtuti meiki maha võtta, siis see oli selleks ideaalne. Inki Beauty skoor on 14/20, nii et väga ilusas kohas minu jaoks. Nii, lähme seerumitesse. Mul on otsa saanud miksa hüloroonhappe, niatsiinamiidi ja pantanooliga selline niisutav, rahustav näoseerum.
See oli väga-väga tore kasutada just selliseks niisutuseks. Hommikul õhtul ma ikkagi, ütleme, pärast pesu esimese seerumine tavaliselt sellist niisutavat seerumit kasutan. Mulle väga meeldis, et ta Miksal toodetel on tihti nii-öelda Miksal omapärane parfüüm või lõhnastatus. Sellel tootel oli see samuti, aga õnneks hästi õrnalt, et ta hajus väga kiiresti ära. Ta on töötatud välja just tundlikule nahale, natukene selline naha kaitsebarjääri tugevdav, rahustav, niisutav seerum. Ma arvan, sobib kõigile nahatüüpidele väga hästi, oli selline vesine keeljas, imendus hästi, minu jaoks saab plusspunktid. Et julgen soovitada kõigile. Vaatame korra Inki skooriga üle. Inki Beauty skoor tuleb 10-20, nii et täitsa soliidne. Mul on saanud otsa üks väike reisisuurusega näokreem tilgalt. See on nende B3, B5 vitamiini ja allantoniiniga näokreem. See on nüüd just mõeldud normaalsele kuni seganahale. Tuleb sellises toredas väikses reisisuuruses. Ma kohe vaatan, palju siin seda on. Kahjuks siin ei ole kirjas, palju seda siin on, aga see nüüd on tõesti nende väike reisisuurus. Mis mulle väga meeldib, nii Tilga puhul, minust Perici teeb Eesti looduskosmeetikas seda, et sa saad osta väiksema näokreemi toote ja katsetada ära, et kas sulle see kreem üldse istub ja siis võibolla osta suurema. Või ostagi paar väikest ja kasutada neid siis niimoodi vastavalt vajadusele. Et see kreem nüüd on sellise mõnusa kergelt vahuse kreemise tekstuuriga. Väga toredalt niisutav, aga samal ajal mitte raske. Et mulle meeldis seda kasutada õhtuti. Et ma kujutan ette, et võibolla suviseks ajaks jääb natukene liiga toitev, võibolla siis aega, et kasutada mitte igal õhtul. Aga ütleme sellisel külmemal perioodil kevad, sügis, talv oli minu jaoks väga-väga tore. Tal on ka väga omapärane lõhn. Et Tilga tooted kõik on ju looduskosmeetika, nad ei kasuta parfümeerituid, ütleme, lõhnaaineid, et kogu lõhnapukett on ka selline looduslik. Millega tegelikult mina harjusin väga ruttu ära, ta ei hakkanud üldse kuidagi häirima, mõjus väga selliselt kuidagi looduslähedaselt rahustavalt. Mulle meeldis ka selle Tilga kreemi puhul see, et kui sa selle nahale kannad, siis sa tõesti tunned, et ta nagu sügavalt toidab ja niisutab su nahka. Nahk jääb selliseks kergelt särama, läikima, mis minule tõesti isiklikult väga meeldib. Et ta ei ole selline keelkreemi moodi üldse. Nii et ütleme, et kui sa oled seganahaga, rasusema nahaga, siis see kreem ei ole nüüd kõige kergem. Sellepärast ka ma tõesti võibolla tunnen, et suviseks ajaks võib olla liiga raske igapäevaseks kasutamiseks. Ja mul on ka teised Tilga kreemid juba kasutuses ja osad on ka ootel, nii et on tulemas ka teiste kreemide kohta siis tagasisidet. Aga tahan ka seda öelda, et Tilk, kui sa oled Tilga tooted kasutanud lõpuni ära, siis Tilk võtab tooted pakendid tagasi ja kasutab neid uuesti. Nii et see info sulle ka, et ära neid pakendisse või prügikasti viska, vii Tilgale tagasi. Ma arvan, et selle info leiab nende kas koduleheküljelt, nende Instagramist, et saab võtta ühendust, et kuhu täpsemalt pakendid tagasi viia. Nii, ja otsa on saanud ka üks SPF, see on La Roche-Posay Chaka Fluidi, siis rasusole nahale mõeldud SPF 50. See on jah nende nii-öelda oil control fluid, ehk siis rasu kontrolliv, ehk siis mõeldud just natukene rohkem nagu seganahale, rasusemale nahale. See nüüd on, see sisaldab nende ühte uuemat keemilist filtrit, see UV-Mune 400, mis ütleme siin aasta kaks tagasi lõi väga tugevat laineid SPF-ide maailmas, olles siis väga tugev just UVA ja pika UVA siis UV-kiirte selline tõrjuja või naha kaitsja selles osas. Mulle need La Roche-Posay Chaka fluidid on meeldinud. Nad on küll päris tugev alkoholi sisaldusega, hästi kiiresti imenduvad, et sellised hästi vesised, hästi kerged. Nad on ka tõesti, ütleme, kultustooda juba SPF-ide osas. Aga nüüd, kuna ma tõesti ju jälgin ka Inki Beauty skoori, siis selles osas minu teada ta ei ole nüüd liiga hea toode. Et selle nüüd Inki skoor on täpselt selline, et ma enam seda ei ostaks. Inki Beauty skoor jääb 6,8/20, ehk siis umbes seal 7/20, et ta on väga piiri peal minu jaoks. Sellise Inki skooriga tooted on minu jaoks selline
aegajalt võib-olla kasutada, aga mitte pikas perspektiivis aastaid enda nahale määrida. Ja mul jäid nüüd kaks seerumit selliselt natukene poolikult seisma või mida ma ei kasutanud lõpuni ära. Ma alustan sellest Babe Healthy Aging öisest koorivast seerumist. See nüüd on tõesti tugevate happekoorijatega, retinoliga ja bakutsioliga selline öine nahka uuendav, särastav, kooriv seerum. Mõeldud kindlasti kõigile, kellel on pigmenti probleemid, kellel on esimesed võib-olla pindmised kortsukesed, kes tahavad sellist intensiivsemat tõesti nahka uuendavat seerumit aegajalt kasutada. Ta ei ole igapäevane toode, kuna sisaldab tugevaid happekoorijaid. Mina kasutasingi seda niimoodi cirka korra kaks nädalas. Aga kuna mul on ka teise happekoorijatega tooteid, siis ta natukene nagu jäi seisma. Ja nüüd ma tean, et ta on lihtsalt nagu vanaks läinud. Ma saan sulle näidata tekstuuri, et ta on selline vesine, aga pean ütlema, et kergelt nagu õlisusele kalduv toode, ehk siis ta jätab naha hästi ilusasti särama läikima. Kui sul on rasune nahk, siis võib-olla sa ei naudi seda tekstuuri just kõige paremini, sest et on tõesti nagu toitvam seerum. Aga ütleme, mida küpsemaks me saame, seda tavaliselt ka kuivem kipub meie nahk olema, et selle koha pealt jällegi minu jaoks väga loogiline valik, et anda selles seerumis lisaks ütleme koorivale ja retinoli toimele ka sellist toitmist ja niisutamist nahale, et tänu sellele see seerum on kindlasti küpsemale nahale sobilik. Kuna ta on nii tugevate toimainetega, siis ma natukene kahtlen, et kas ta tundlikule nahale võib sobida. Ta on lihtsalt päris tugev toode ja sellega peab võib-olla ka alguses nahka harjutama, et mitte liiga kiiresti sellega niimoodi peale minna. Et harjutada seal korra nädalas ja siis võib-olla tõsta kasutamist 2 korraks nädalas. Ja õhtute kindlasti. Inki Beauty skoor on 11/20. Seega aegalt kasutada on minu mõelest täitsa tore. Muidu mulle väga toode meeldis. Ja teine toode, mis jäi nüüd seisma, mida ma ei kasutanud lõpuni ära, on Tilga siis hyaluroonhappe ja C-vitamiiniga seerum. Nimetusena siis appelsini näoseerum Cherish Me. Tegemist on puhta siis askorbiinhappega seerumiga ja nagu võib-olla juures olevalt pildilt näha, siis see on värvi muutnud. Sellepärast ma ka ei kasutanud seda lõpuni, sest et sellepärast, et C-vitamiin aja möödudes siis oksudeerub ja muutubki seerumites järjest kollasemaks. Ja samal ajal, kui ta oksudeerub, ta kaotab ka oma tugevuse, oma võime siis nahka kaitsta ja siis mõjutada nii-öelda. No mul jäi võib-olla tõesti siin selline 1/4 kasutada, et ma kasutasin päris tublisti seda. See seerum on nüüd hästi vesine, hästi kerge, et kui ma seda seerumit rasusele nahale väga ei soovita, siis see seerum sobib küll rasusele, seganahale, normaalsele nahale. Võib-olla kuiv nahk tahaks natukene niisutavamat näoseerumit hommikuks. Et selle koha pealt väga vesine, väga kerge. Aga hoiatan ette, kuna ta sisaldabki puhast C-vitamiini ja on veebaasil seerum, siis oksudeerub ikka väga, väga, väga kiiresti. Et kuidas saada seda natuke kontrollida on see, et võib-olla hoida C-vitamiini seerumit külmkapis ja kasutada võimalikult kiiresti ära. Nii et igal hommikul tõesti, enne SPF-i, enne näokreemi panna nahale. C-vitamiini puhul on nüüd vaja tõesti jälgida seda, et ka see toimaine ei ole tundlikule nahale sobilik. Ta võib olla ärritav. Võib tekitada nahal rohkem vistrike, põletiku, et kõike seda, mida me tegelikult tahaksime justkui vältida. Nii et ole ka ettevaatlik ja vaata üle, et ega sinu probleemse naha taga ei ole näiteks C-vitamiini seerum, et tasub üle vaadata. Minul C-vitamiiniga ei ole muresid olnud, et mulle pigem sobib, et ma ei ole kindel, et ma nüüd kohe ostaks seda seerumit uuesti, just sellepärast, et ta nii kiiresti oksudeeruv C-vitamiin. Aga teistpidi jällegi Eesti looduskosmeetika ja oma kodumaised tegijad ainult plusspunktid. Ma ei ole kindel, et Tilga tooteid on Inki Beautys, aga ma igaks üks proovin skännida. Ha! On olemas! Nii tore! Ja Inki Beauty skoor on nagu nii ilusalt roheline. No seda on lausa lust lugeda. 18,8. 20. Ja ma pean ütlema ühte asja veel, et see C-vitamiini kogus siin seerumis on väga väike, sest et askorbiinhappe on koostisainete nimekirjas üle eelviimane.
Ehk siis ja enne seda on nüüd nagu vähemalt üle 10 koostisaine. Et on tegelikult pigem hyaluroonhappe baasil niisutav seerum, millesse on lisatud ainult natukene C-vitamiini. Nii, me oleme jõudnud nüüd nähaolduse meegiga lõpuni. Mul on paar kehatoodet ja paar juuksehoolduse toodet. Olen ära kasutanud siis kehakreemi Babelt, see on nende palmed oil kehapalsam. See nüüd on olnud üks ammuse aja lemmik minu jaoks, just külmemaks ajaks, et see keha palsam just nimelt on alguses sellise kreemise tekstuuriga ka nahal kantuna ja naha sisse masseerides muutub selliseks õliaks. Jätab nahale väga ilusa siidise õlise sellise kerge läike. Nahk on kohe nii siidine, toidetud, niisutatud, selle koha pealt ainult plusspunktid. Ta ka kergelt lõhnab minu teada selliselt natukene nagu mandli aroomiga või sellise kuidagi nükse pehme, sooja. Peast enam ei mäleta, mis see inki skoor on, aga ma tean, nii palju kui ma mäletan, siis kahjuks ta sisaldab fenoksuetanooli, mis on siis üks koostisaine, mida ma ideaalis väldiksin oma nahahoolduses. Miks? Sest et see on, ütleme, sünteetiline säilitusaine ja kui sa selle peale Inki Beautys vajutad, siis tegelikult väga paljudes toodetes ei ole see mitte oranj, vaid punane. Et ta on natukene selline punane lipukene, mida mina isiklikult tahaks vältida. Üleüldiselt skoor on tegelikult väga hea, 13,8/20. Et kui nad vahetaksid siit selle fenoksuetanooli välja mõne muu säilitusaine vastu, sest et muidu toode mulle nagu väga-väga meeldib ja kehal kasutada on olnud suur lust. Tänu sellel, et see fenoksu seal sees on, ei kipuma teda võibolla kohe uuesti ostma. Ja teine kehatoode, mis jäi nüüd tõesti poolikult seisma ja mis on oma kehtivuse kindlasti ära kaotanud, on siis Be Freshi üks nende kehaseerumitest. Seda Be Freshi kehaseerumeid ma olen kasutanud ka varem ühe kollase täiesti lõpuni ära, et see mulle väga meeldis. Nende kehaseerumid sisaldavad siis ütleme ka toimained, mis mõjutavad ka nii-öelda keha nahale siis nagu me nahaolduses näol kasutame. Selles roosakas on siis lisatud hyaluroonhappe, nahka uuendav kompleks ja piimhappe, ehk siis ta on kergelt kooriva toimega. See piimhappe või siis alfahüdroksuhappete, ehk siis pinmiste happete kasutamine nahaolduses on väga hea näiteks nendele, kellel on keratoosis pilaris, ehk siis see kananaha nii-öelda selline struktuur, tekstuur, et ta aitab selle puhul väga hästi just happekoorijatega toodete kasutamine, eriti keha kreemides, sest et ta jääb naha peale ja saab mõjuda pikemajaliselt, võrrelda siis näiteks tushikeelide või siis näiteks ka kehakoorijatega. See nüüd tõesti jäi minust natukene seisma, sest et miski siin ärritas mu nahka. Ma ei tea, kas selleks oli siis see sama piimhappe või mõni muu koostisaine, aga mu nahale tekkisid sellised nagu kerget lööbe vistrikud või selline nagu allergiline reaktsioon. Mitte liiga tugev, aga ma märkasin, et miski siin nagu ei ole kõige ideaalsem. Ka siin minu teada on nüüd fenoksu sees ja ka siin on fenoksuetanool sisse lisatud, et igapäevaselt mina seda kreemi endale peale ei määriks. Siin on ka kahjuks sees mineraalõli, et kes seda tahab vältida, siis see ei ole sulle. Ja Inki Beauty Score on niimoodi karvavõrd väiksem kui 10, 20, 9,6. Et jah, ütleme, ma arvan, et on paremaid valikuid kehakreemiks ja mulle väga ei istunud see, et mul tõesti tekkis kerge selline allergiline reaktsioon. Kuigi naljakas on see, et selle oranjiga, mis on siis C-vitamiini oma sellest samas sarjast, ei tekkinud mul mitte midagi. Et tõesti, mõjuvad väga erinevalt. Otsa on saanud üks intiimpesuks mõeldud Cum Laude intiimpesu vaht. See bränd Cum Laude tuli nüüd Eesti turule ja apoteekadesse müügil Apoteka Beautys nii samuti. Eelmise aasta sügisel ma käisin nende toodete koolitusel ja on niivõrd sümpaatne bränd minu jaoks. Just aitamaks siis naistel tegeleda intiimpesu, intiimprobleemidega. Neil on ka olemas näiteks intiimhoolduseks mõeldud kreemisegi, neil on libesti, neil on ütleme kuivuse, kiheluse vastased tooted, ka sellised oovulid, mida saab sisestada.
ja ka näiteks kui sul on menopaus või menopausi järgselt tuppe kuivus, neil on ka selline, ütleme, niisutav kreem, mis on seespidine, et nad, ütleme, tegelevad väga ägedalt naiste intiimhooldusega. Mulle väga meeldis see intiimpesu vaht. See vaht oli nii kreemine, nii siidine, mulle tõeliselt, tõeliselt meeldis. Miks muidugi on üldse hea kasutada sellist toodet on see, et ta on mõeldudki meie intiimpiirkonnale, naiste intiimpiirkonnale, juba sellepärast, et tema pH on sellele piirkonnale vastav. Kahjuks ma juba tean ette, et kui ma nüüd seda Inki Beauty skoori siit skanneerin, siis skoor tuleb 10,6/20 ja siin ka siia on lisatud fenoksüetanool. Maha pestavatel toodetel on ta natukene nagu minu jaoks selline piiri peal, et aegalt võibolla on okei kasutada, ma eelistaks mitte. Et see nüüd on ainukene minu jaoks selline koht, mis jällegi paneb korraks mõtlema. Aga muidu mulle väga meeldis. Ja viimaseks kolmeks tooteks on siis juuksehaldustooted. Mul on saanud otsa šampoon. See on L'Oreali volüümi andev šampoon salitsüülhappega. Minul on tõesti pigem rasusem peanahk ja salitsüülhappega või sellised volüümi andvad pigem tugevamalt puhastavad, sügavamalt puhastavad šampoonid on täiesti minu teema. Šampoon ise oli selline mõnusalt keelias, hästi värske lõhnaga. Ta on nüüd sellest nii-öelda L'Oreali professionaalsest sarjast, ehk siis hinnaklassilt jääb ta sinna 20-30 euro kanti umbes. Vaatame kohe selle Inki Beauty skoori ära, sest et minu mäletamist mööda ei ole see mitte kõige toredam. Oh jaa, Inki Beauty skoor on lausa punane, jäädes sinna 2,6/20. Ma tean, et ma ostsin selle endale nüüd juba tükka aega tagasi, et mul natukene jäi seisma. Ja mul hakkas lihtsalt ütlema enda rahast kahju, et ma lihtsalt tahtsin seda juba sellepärast ikkagi lõpun ära kasutada. Et ma kasutan teda igapesukord, ma kasutasin teda aegaelt ja sellepärast mul oli ta ka tushjal päris pikalt nii-öelda ootel, et seda lõpuni saada kasutada. Uuesti ei ostaks, sest et Inki Beauty skoor on tõeliselt madal. Ja nüüd, kus ma kasutan Pure Source Artisani tooteid, siis ma ei läheks tagasi siia. Nii, ja kaks palsamit on otsa saanud. Ossin siis koos selle teise L'Oreali šampooniga ka endale ühe L'Oreali professionaali palsami. See nüüd on nende Absolute Repair, ehk siis ütleme selline natukene toitvam, juukseid hooldav selline proteiinide ja kuldse kiinoaga. Väga põnev. Just mõeldud kuivale ja töödeldud juustele, katkenud selliseks intensiivseks hoolduseks. Ja ma tean, et ka sellel ei ole Inki Beauty skoor teps mitte väga heas kohas. 3,4/20. Et ja, uuesti ostaks. Aga mida pean ütlema? Tõesti tugevalt lõhnastatud L'Oreali tooted, nagu ikka perfumeeritud, minu jaoks on see väga meeldiva lõhnaga. Ta oli väga siidine, väga tõesti toitev, et selle koha pealt saan öelda nüüd plusspunkte. Aga kuna Inki skoor on nii madal, siis jah, edaspidi valin ma natuke teisiti. Viimane toode. Ja selleks on nüüd looduskosmeetika minu teada Veneetsest pärit üks bränd, juukse palsam. Arrival. Nende Arrivali juuksehooldustooteid ma olen saanud natuke katsetada just natuke aega tagasi. Mul sai ka nende šampoon otsa. Nad on väga puhtad looduskosmeetika, ütleme selline orgaaniline kosmeetika, vegan, kosher, kõik sinna juurde, Itaalia bränd. Ja mulle saadeti need proovimiseks, küll aga ma tunnen, et ma võibolla jällegi ei ostaks neid ise, sest nad on päris kallid, et minu teada see palsam ja šampooni hinnaklass jääb sinna 30 euro kanti, et noh, sarnane muidugi L'Oreaalile, aga teistpidi muidugi, see nüüd on orgaaniline vegan, kõik toredad jutud siia juurde, et sellega ei anna nagu võrrelda, et ta tõesti on palju puhtama koostisega. Inki Beauty skoor juba nagu reedab, et selle toote tõesti on tegemist orgaanilise kosmeetikaga. Inki Beauty jääb 17,9/20. Ainult lust, et selle koha pealt julgen soovitada, kes tahab nagu proovida.
otsas. Selleks korraks siis sellised tühjad tooted. Jaga mulle ka, mida sina oled viimasel ajal lõpuni ära kasutanud. Kas sa soovitaksid mul proovida, millisele nahatüübile need võivad sobida, kas sa ostaksid ise veel. Aitäh sulle, et sa vaatasid. Kohtume juba varsti järgmises videos. Tšauka!